Tiguppa. Nalunaaqutaq una. Arfineq-marlunngorpoq. Ingiilli, aallartilerpoq Ingiilli. Haluukkut. Tamassi tikilluaritsi. Velkommen alle sammen. Inden jeg siger alle de ting, jeg skal sige, så vil jeg gerne lige nævne, at til alle dem, som ikke kan forstå grønlandsk, så har vi en tolk her, Tita Ravn. Hun sidder der og tolker fra grønlandsk til dansk. I henter bare tolkehøretelefoner lige herovre. Ja. Tikilluangaaritsi, ullumikkut ileqquvut Qilaat sammillugu, qilaatersorneq. Siullermik aallartippallaannginnitsinni aningaasaliisut eqqaarusuppakka. Immikkut ileqquvumut aningaasaliisut Nunafonden Facebookikkut liversinnaaniassammata aningaasaliinikuupput, taakku qujaffigerujussuarusuppakka. Immaqa ersaataatilaarutsigit. Yay. Ersaataaniaatsigit. Ja. Taava Katuap aningaasaliisui aamma eqqaalaassavakka. Tassaappullu Grønlandsbanken, Brugseni, Tusass, Royal Arctic Line aamma Air Greenland. Taakku aamma qujaffigingaarpagut. Immaqa aallartilluaannariarutta, saqqummiisussaq siulleq pissanganartorujussuuvoq. Kangerlussuarmi meeqqanut qilaatersornermik ilinniartitsisoq. Una aaqqilaariarlugu. Naak. Immaqa. Uunga, naa, tikilluaqqungaarniarsiuk. Elisabeth Petersen Rosing. Aajuna. Skærmimi nuivoq. Yes. Hallo. Elisabeth takanna. Aalassaaniarsigit. Haluukkut. Uanga Elisabeth Petersen Rosingimik ateqarpunga. Qilaatersornermik nammineq kajumissutsinni ukiualuppassuit ingerlavunga. Kangaamiuninngaanneersuuvunga. Qilaatersortalernikuuvunga 2016-imi pimoorutilivillugu. Taava qilaatitaaqqaarnikuuvunga 2015-imi. Taamanikkut qilaat soqutigisorujussuanngornikuuara 2015-imi taava 16-imi aamma. Ilisaritilaariarlunga taamatut uku tununniittut niviarsiaqqat tassaapput sungiusartakkama ilaat pissangasorujussuupput. Pingaartippara marlunnik atuiffigilaassallusi taakkua ilikkarsimasaminnik atuiumaarput. Imaat ukiualuppassuit qilaatersornermut meeqqanut sungiusaanik ingerlatarivara. Allamut eqqarsaatikka sangutingajattarassigit. Pingaartikkakku kinguaat ilisimasassaanik immersussallugit qilaatersornerup tungaatigut inuiattut kinaassutsitsinni ilisarnaatitta ilaat qilaat taamatut isigigakku uagut inuiattut kinaassutsitsinnut ilaasoq aamma taanna qilaat pisoqarsuaq. Atuakkat misissortarnerini paasinikuuara Kangaamiut eqqaani aamma inngerneri ingerlanneqartarsimasut. Jens Ataraak Kreutzmannip oqaluttuat katersaani tamakku takusassaapput atuagassaallutillu. Inngerutitoqqat, kitaanernissat tamaat kitaaninngaanneersut taakkunaniipput aamma atuagassaallutik. Assersuutigalugu taasinnaavara Kangerlussuatsiaarmiut inngerutaat, aammalu Kangaamiormiut inngerutaat. Oqaluttuat taakku misissornerani paasinikuuara qangarujussuaq Kangaamiut eqqaani inngiinneri aamma ingerlasarsimasut. Ingammik Kangerlussuup tuttunniartarfittut ingerlatilernerata kingorna aallartinnerata kinguninnguatigut qavannga avanngalu angalallutik ataatsimut ilummut pulalinnginnerminni naapisimaartarsimapput Kangerlussuup paatungaani taamaalillutik ilummut pulajartulinnginnerminni aamma inngiinneri ingerlasarsimallutik. Paasisakka taamaannikuupput. Taava isumaliornikuuvunga pisinnaagunarama qilaatersornermi aallusserusullunga meerartagut, inuusuttortagut, inersimasortagut tamaasa ammaaffiginikuuakka kisianni annerpaamik meeqqat kajumittuummata taakkununnga sangunikuuvunga. 2016-iminngaanniit meeqqanik sungiusaanik ingerlattarpara nammineq piginnaanera atorlugu. Kisimiikkama qilaatersortartutut kisimiikkama ingerlasoq pimoorullugu nunagisanni taamani. Ulloq manna tikillugu suli ingerlappara maannakkut ukiut qulingiluat nallerput qilaatersornermik sungiusaasarlunga. Annerpaat tassaallutik meeqqat massakkut maani Kangerlussuarmi ingerlappakka taakkua. Qilaatitaartornikuupput. Taamatut annikitsumik ilisaritilaanngualaariarlunga uku niviarsiaqqat marluk aappaa napparsimagami maanngartitassaraluara. Ullut arlaanni oqarfigivaannga ilisipaat ilikkagaqaratta sunaaffa YouTubertarlutik inngerut suminngaanneersuusimanerput ilikkarsimagamikku. Akilinerminngaanniunngippugut. Taava nuannarisorujussuugamikku taanna sungiusarlutigu atortalernikuuaat. Uuma niviarsiaqqap aappaata aallartittussap taanna niviarsiaaqatiminut sungiusarnikuusimavaa marluullutik. Tassa sungiusaasarnera ingerlasarpoq suleqatigiisseqqissaarlugit, aqutsisinnaanngorsaatigalugit, piginnaanngorsarlugit, imminut tatigisunngorsarlugit. Taakkua saqqummiinissama ilaanni oqaluttuariumaarpakka. Uani aallarniisilaarusuppakka inngerummi atuisut. Pingaartikkakku peqatigissallugit. Qilaatinut tiguseriarlusi. Taanna paarinnga aappaa. Tusarput isiginnaarpaasi. Nanoq aallartissaatit, makku pingasoriarlugu. Iligassariarpiuk ingerlavusi. Taamaalillusi takuasi qilaatersortartuaqqat Nanoqa arfineq-marlunnik immaqa ukioqarputit otte. Arfineq-pingasunik ukiulik. Tupaarnaq arfineq-marlunnik ukiulik. Suli taakkunannga nukarleqarpoq. Angajulleqalaarlunilu. Tassa Kangerlussuarmi sungiusaasarnera suliffiga apeqqutaatillugu ingerlattarpara. Sunngiffimmi saniatigut sammisaralugu tunniusimaqqissaarlunga. Isumaqarama taanna qilaatersorneq UNESCO-mut eriagisassanut ilanngunneqarnikoq. Tammatsaalisariaqartoq, ullumikkut killiffipput najoqqutaralugu ingerlassinnaagipput aamma. Apeqqutaaginnarluni, kajumissuseq, sungiusaasutut tunniusimaneq, uanga imminut eqqaassaguma pingaartilluinnarpara, uanga piginnaasakka kisima pigissanagit, kinguaanut ilisimasassatut aamma ingerlateqqissallugit pingaartillugu maani sungiusaasarnera tunniusimalluinnarlunga ingerlattarpara. Atortagaat assigiinngitsuupput, taava sungiusaagaangama ilaanni aqussinnaanermi, aqutsisinnaanermi aamma sungiusaasarpunga, uanga peqanngeriataassagaluaruma taanna aqutsisinnaasussatut sungiusagara sungiusaasinnaaniassammat. Taavalu takutitsinissamut, tigumminnissinnaaniassammat uanga pisinnaanngikkuma. Sungiusagara ataaseq innarluutiliuvoq, inersimasutut ukioqalereersoq. Piginnaasakkaarujussuugami taanna. Taanna innarluutilik marloriarluni takutitsisitsivoq uanga Kangaamiunut tikeraarallarninni, pisinnaannginninni. Tassa taamatut sungiusaavunga uanga kisima taanna piginnaasaq piginagu aamma allamut kinguaammut ingerlateqqissallugu, sapinngitsoq takutinniassagakku imminut tatigisoq. Innarluutiliugaluarluni marloriarluni Kangerlussuarmi innuttaasunut qilaatersortartuaqqanik aqutsilluni takutitsitsinikuuvoq. Taava taanna ilikkareermat una niviarsiaqqap aappaa massakkut ingerlappara. Isumaqarama tulleriiaassallugit ataatsip ilikkareerpagut aqutsisinnaaneq. Taava tullia aallartissavara, una aappaa massakkut ingerlappara, aallarniisutut sungiusarlugu. Tassa siunertaqarlunga sungiusaanik ingerlattarpara. Erniinnaq aamma naggataarutigalugu takutikkumaarpaa alla. Inngerutitoqaq Qaanaaminngaanneersoq ukalli pisia. Taassuma uuma niviarsiaqqap aataqqeqqiata inngerutaa aamma tusarumaarparsi erniinnaq. Maani Kangerlussuarmi qilaatersortartut meeqqat amerlanerpaagami 14-iunnikuupput, inersimasut marluk ilanngullugit 16-it. Allanut sanilliulluta amerlasoorujorujussuuvugut. Naluara sinerissap arlaanni qanoq ingerlanneqartarnersut tamakku, kisianni paasinikuuara annertuumik uanga maani ingerlataralugu taanna. Imminut tunniusimalluni freerfituannguit amerlanerpaat taakkununnga atugarisarpakka. Isumaqarama taanna annertuumik qilaatersorneq kinguaanut ilikkartittariaqartoq. Anersaakkut nukittuumik saqqummersinnaassagutta aamma tassuunatigut meerartagut ilitsersortariaqarpagut sapinngitsut imminnut tatigisut. Massakkut ukiorluinnarnerani juulleqaammataa aallarteqqammerpoq. Taava kingulliit eqqarsaatigalugu, ukiut kingulliit eqqarsaatigalugu decembari qiteqqulluinnarnerani naggataarallassapput. Aasaanerani unikkallariarlutik ukiakkut aallarteqqillutik. Taava kisianni aasaq manna uagut ingerlaannavippugut, uanga nammineq immikkut aamma attartorneqartarama taavalu uku meeqqat aamma aasaagaluamiluunniit marloriarlutigummikkut pingasoriarlutik attartorneqarput. Taava ataaseq tulluusimaarutigalugu angajoqqaat tapersersuisut qujanarnikkaarujussuupput taakkua meerartaminnut tapersersuigamik. Ataaseq tulluusimaarutigilluinnagara paasivara uanga asuliinnaq sungiusaasarsimananga. Angajoqqaat taakkua feeriarlutik aallaramik Uummannamukarlutik kuisittumuunngikkunik katittorsioriartorlutik, qeqartorsioriartorlutilluunniit pinerpoq. Sungiusartaannguama ilaa taanna ataaseq nammineq kajumissutsiminik qaaqqusanik takutitserusussimagami. Taamaalilluni anaanani ikiortigalugu kisimiilluni qaaqqusarpassuarnut takutitsisimavoq qilaatersorluni. Aasaq mannaannaq pingasoriarluni taamatut takutitsisimavoq. Uummannami, Sisimiuni, maani, Danmarkimilu sisamariarluni. Nammineq kajumissutsiminik nalliuttorsiornermi qaaqqusat peqatigalugit isiginnaartoralugit takutitsisimavoq anaanani ikiortigalugu. Tassa sungiusaanera taamatut ingerlannikuugakku oqaluullugit paasitillugit sapinngikkuma aamma ilissi sapinngilasi. Una qilaatersorneq ikioqatigiilluta siuarsassavarput sapinngilasi. Inuiattut kinaassutsitsinni una ilisarnaatitta ilagisaat uagut tamatta tammatsaalisassarput. Qujanartumik taakkua niviarsiaqqat sungiusakkamma nukappiaqqallu tamanna paaseqqissaarlugu ingerlappaat. Oqartarpunga aggersarniarsigit meeqqanik mikisunik takorusukkissi qilaatersullaqqissunik angalaartinniarsigit maligassiuipput meeraqaterpassuarminnut. Ullumikkut meeqqat killiffii takorlooriarullugit annertuumik internettersornerit ingerlapput spillernerit mobilimik. Kisianni maani Kangerlussuarmi meeqqat qilaatersortartut tunniusimaqqissaartuupput, paasinnillaqqillutik, takutitsillaqqillutik, inunnut amerlasuunut saqqummillaqqillutik. Tulluusimaarutissagut meeqqat maaniipput. Pisuussutigisorujussuartut isigivakka maani. Taamaakkaluartoq Kangerlussuup timmisartoqarfittut Air Greenlanditut matunera taava kingorna meeqqat qilaatersortartut tallimaasoraakka Nuummut nuunnikuupput ataaseq Tasiilamut. Oqarsinnaanngilanga annaallugit, kisianni pikkoriffeqarlutik massakkut Nuummiipput. Kissaatigigaluarpaa Nuummi qilaatersortinneqartarnissartik, allaat Nuummut nuullaqullunga pigaluarput qilaatersortarnertigut ingerlatiinnarusukkamikku. Taava kisianni neriuppunga Nuummi arlaatigut inngertartunilluunniit aggersarneqalaarlutik, peqatiserineqalaarlutik pisinnaagunik qanoq qujanartigissappat, meerartamissut tigummilissagaluaramikkit namminneq. Annaarusunnginnamikku qilaatersortarnertik taakkua Nuummut nuuttut. Pingaaruteqarpoq qilaatersorneq uagut inersimasuusugut nammineq ilikkarsinnaagatsigu aallussinnaallutigu nammineq. Kisianni uanga isummanni annertoorujussuarmik inuiaat nukittuumik anersaakkut ingerlaqqilissagunik meerartagut tamatigut aallartiffiusariaqartarput. Uanga isummanni taannaavoq. Taamaammat uanga meeqqat pimoorullugit qilaatersornerup tungaanut ingerlappakka. Paasinnillaqqillutik ilaanni suliuaraluarlunga qasullunga piguma silami takuguninnga ima nilliallutik ilisipaat, ilisipaqaruit qilaatersussaagut. Ulluinnarsiutigilertarpara taanna. Tassali meeqqat qilaatersorneq nuannaringaaramikku maani. Isumaqarpunga inuiattut anersaakkut nukittoqqissagutta annertuumik taanna siulitta ileqquinik aallussinerit arlaannik aamma tigusilaartariaqartassasugut. Inuiattut kinaanitsinnik eqqaasitseqqittunik. Oqaasissakka annerpaat aniatikkunarpakka. Qilaatersorneq asuliinnaanngitsoq uannut takkussimasoq aamma paasinikuuara. Qilaatersorneq takkukkiartoruusaarsimavoq uannut eqqumiitsuliornerup anersaavatigut, eqqumiitsulioriaatsikkut, nammineq suliaqartarnikkut, eqqumiitsuliornikkut, qalipagaliornikkut qiperuinikkut, qilaatersortunik qalipagaliortarsimavunga uffa taamanikkut nalullugu qilaatersorneq. Sunaaffa qilaatersortartunngussallunga siunissamut. Tassalu ullumikkut pimoorutivillugu meerartagut ingerlappakka. Oqartarpunga siuli anersaavanni anersaaqarlunga ingerlatitseqqinnissamik pingaartitaqarlunga sungiusaasarnerit ingerlallugit. Pisinnaatillungalu maaniitillunga ingerlattuartussaavakka, sapinngitsillunga ingerlattuaannassallugit aalajangernikuuvunga. Timersortartuunikuuvunga qasujaallisagakkorujussuaq arsaattartuunikuullunga, qasujaallisagangaatsiarneqartarnikuullunga, oqillatsisagaasarlunga. Timersoreeraangama qasuerneq annertuumik misigisarpara, kisianni timi qasulluni pilluarnartumik nuannersumik. Unali qilaatersorneq paasinikuuara allanik nallerneqarsinnaanngitsoq. timersornermiilluunniit annertuumik pissarsiaqarnerujussuuvoq pimoorullugu qilaatersortartuuneq. Ataqatigiinneq qilaatersortartoqatinik ataatsimooqateqarluni misigigaanni anersaakkut pisuunnguallannarnikkaarujussuusarpoq. Assersuutigalugu uanga ukiorpaaluit kisimiittuartarpunga qilaatersoqateqassananga imminuinnaq ilitsersorlunga soqutigisarigakku taanna annaarusunnginnakku paasereerakkulu qilaatersornermi inngerutsiornermi nammineq erinaatit atorlugit timi qanoq toqqissinartartigisoq. Pinngortitaq, anori, anorersuit tamakku tamaasa siuli oqaluttuarisaanerannut allaat tamaasa atorlugit inngerutsiornerit ingerlattarpakka. Taava meerartagut aamma ilitsersortarpakka inngerutsiornerit misilittarumaarpasi. Sapinngissorigussiuk misiliisarniaritsi. Isumaqatigiippugut aamma ullut arlaanni ataatsimoorluta inngerutsiussalluta katuarpalaamut peqataaqinagatta tullissaani. Taakkuugami meerartagut ilikkareersut, annaanaveersaagassagut pikkoriffeqalereersut. Kisimiigilluni, annaarusunnanngitsorujorujussuupput meerartagut qilaatersullaqqissut, ingammik Nuummut nutsilermata uangaalluni oqimaatsorsiornarpoq qilaatersortartunnguit pikkorissut maanngaanniit aallartariaqalermata inuulluaqqullugillu. Nerioqaanga Nuummi misigeqqikkumaaraa tamanna qilaatersorneq. Naluara arlaatigut minitaqarnerlunga oqaluttuassakka annertungaaramik, tunniukkusutakka annertungaaramik, imatulluunniit inissittarpunga ilaanni, Qeqqata Kommuniarmioriaratta. Qaa arlaatigut aggersarniartigut meeqqat uku meeqqat maligassiuisuupput meeraqaterpassuarminnut saqqummersinnaanermik ittuujuillutik, saperatik, namminneerlutik allaat qilaatersorlutik aallartissinnaallutik. Oqaluttuunnikuugakkit uanninngaanniilluunniit pikkorinninngorumaarpusi, uanga tassa taanna sulissutiga. Nipinut, erinnanut nipinut atuisinnaanermut allaat silami illup iluani tamaasa sungiusaatigisarpakka. Angajoqqaat aggersarlugit, nunaqqatit aggersarlugit, takutitsiviginikuuagut aliikkusersorlugit, oqaluttuullugit qanoq sungiusaariaaseqarnersunga isiginnaartillugit, misiliisillugit qanoq sungiusaariaaseqarnera misilittartippara peqatigalugit takutillugit meerartatik qilaatersortoralugit namminneq aamma qilaatersoqataallutik. Angajoqqaat arlallit qujaniartarput meerartatik taamatut soqutiginnilersissimagakkit. Sutigut tamatigut qilaatersornerinnaanngitsukkut inuiattut kinaassutsitsinni aamma anersaakkut nukittussagutta aallartiffissagut tassaajuaannartussatut uanga isigaakka tassaassasut meerartagut. Taakkuugamik paasinnillaqqissut ilumoortumik paasinnittartut. Oqaasissakka annerpaartai uani massakkut annikkunarpakka. Naggasiisissavakka massakkut, ukallit pisiat atussavaat. Sungiusakkama ilaat marluk Qaanaarmiuni kingoqqisuugamik ukallip pisiani inngerutsiortup ernutaqqeeqqiivi ataaseq massakkut maaniippoq qilaatersussaa massakkut. Tigoriarlugu. Ukallip pisiani. Illimmi imaaliortussaavutit aamma. Illimmi imaaliussaatit. Imaaliorussaaq. Immissinnut saallusi. Imaaliorusaassaatit. Ingiorusaavutit. Ingasuu. Takuuk ersaattaassuataarpaat. Kikkuuri. Ineqqut. Ingiinnassaatit. Uanga usutaa. Uanga pittusi saqqummerpoq. Uanga. Uanga alo. Taamaalilluta qujavugut saqqummiinitsinni tusarnaarsinnaagatsigu. Juullisiorluarniarisi. Aalateriniarisi. Juullisiorluarisi. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Ilisipammut, Najanukamut. Aap. Taavalu Tupaarnaq. Tupaarnamut qujanarujorujorujussuaq. Immaqa ersaattaateqqilaarutsigit. Yes. Inneqqun. Nå. Yes. Oj, susukaana. Aamma. Aana. Så. Naak. Nipaarutsilaarpassi, aamma Muuse tammarpara. Aana. Yes. Torrak. Qujanarujorujorujussuaq Ilisipakkunnut. Taava massakkut saqqummiisussat tullianut. Immaqa ingerlaqqiinnariarutta. Tikilluaqqorusuppakka peqatigiiffik Inngertartut Nuumminngaanniit Hansine P. Rasmussen, taavalu Pia Ellebæk Fleischer. Tikilluaqquniarsigit. Tikilluaritsi, Arima ateqarpunga. Peqatigiiffik Inngertartut Nuummi siulittaasuuvunga. Peqatigiiffik aallarnerneqarmat ukiut qulit matuma siornatigut tassani siulersuisuni ilaaleramat suli ullumimut tikillugu ilaavunga. Tassa ukioq manna ukiut qulinngortorsiorpugut. Taava ilaasortagut 15 missaanniipput. Sapaatip akunnerani ataasiarluta sungiusartarpugut. Sungiusaasut nikerarsinnaasarput siulersuisuninngaanneersut imaluunniit aamma Juusi aamma Kuka, taakkua pikkorilluinnartut qilaatersortartut, sungiusartarpaatigut ilaatigoriarluta Tunumiutut Avanersuarmiutullu. Taava oqaluttuarisussaassavarput peqatigiiffitsinni sulerisarnerluta, suna sammisarnerlugu, soorlu oqaluttuarissavarput ukioq manna suna sammisimanerlugu, taavalu aamma kingumut ukiut taakku qulinik eqqaamasinnaassagut, eqqaalaarumaarpagut. Ja. Uanga Piamik ateqarpunga. Marlunngornikkut GU-mi sungiusartarpugut. Nuannertorujussuuvoq, kikkulluunniit tikilluaqqusaapput. Uanga aallartippunga 21-mi. Qilaat tigusinnaanagu innimigalugu. Kisianni tassa sungiusariartarninni ilikkarnikuuara. Peqatigalugit. Arikkut. Eqqaalaarusuppara kitaani tassa qilaatersorneq, inngerneq, nalunngisatsitut ukiorpassuarni tammaqqanikuuvoq, imaluunniit ingerlanneqarnikuunngilaq. Tassa Tunumiutut Avanersuarmiutullu taakku qujanartumik taakkua tammarnikuunngimmata. Taava uagut peqatigiiffitta anguniagarivaat kitaamiusut inngersinnaalernissaq imaluunniit qilaatersorsinnaalernissaq. Kisianni taanna pitinnagu tassa Avanersuarmiutut Tunumiutullu imaammat Akilinermiutullu inngerutit ilinniarpagut, taava tassa taakkunanngaanniit neriulluta kitaamiusut inngernermik pilersitsisinnaajumaarluta. Tassa pitsiorneq, tassami sammisarparput, soorlu immaqa ukiumut ataasiarluta aallaqatigiinnitsinni. Taava aamma erinartai aamma taakkua neriuppunga pilersikkiartuaarsinnaalissallugit. Ajunngilaq, ja. Erinartai. Kisianni tassa imaannaanngitsukasiuvoq, soorlu inngerutitoqarsuit ataqqinartut nalunartut tassami ilinniartarpagut aappi. Taava kisianni nammineq pilersitsiniarneq imaannaanngitsorujussuuvoq. Taava kisianni tassa neriuppunga angujartuaarumaarippat aamma pilersitsisinnaaneq peqatigiilluta. Ja. Taava ukioq manna soorlu sammisatta ilaat eqqaalaarsinnaavagut peqatigiiffimmi Qooqqunut, peqatigiiffimminngaanniit angalavugut pitsioriartorluta. Juunimi taanna pivoq. Taavalu maani Katuami inngerpugut aamma inuiaat ullorsioralta. Taava aamma ukiaq Kangiusamiipput, immaqa Pia taanna eqqaasinnaavaa. Kangiusami qaaqqusaanikuuvugut marloriarluta, turistinik tusarnaartitsilluta, isiginnaartitsilluta. Nuannertorujussuuvoq aamma. Pissarsiaqarnerlunilu. Taanna turistinik takutitsineq. Tassa aamma isumaqarpunga sinerissami tamarmi atorluarneqalersinnaasuuppat aamma iluassagaluaqisoq. Tassa kulturitsinnik turistit takutitsiffigisinnaalissavagut. Taavalu aamma soorlu inuit ataasiakkaat aamma nammineq soorlu isertitaqarsinnaanerminnik aamma periarfissaqalissagaluarlutik. Peqatigiiffik imaluunniit inuit ataasiakkaarlutik. Taanna neriuppunga sinerissami siaruariartorumaartoq. Soorlu peqatigiiffitsinninngaanniit uanga aamma Kangaamiuni pikkorissaajartornikuuvugut, tassa Elisabeth aamma pikkorissaarnikuuarput taamani 16-imi. Juusilu, Kukalu uangalu, assersuutigalugu. Sisimiuni aamma pikkorissaajartornikuuvugut. Peqatigiiffeqaraluarput taakku aamma ila ingerlasarlutik immaqa soorlu unittuulaartarunaramik. Taavalu soorlu corona nalaani Qeqertarsuatsiaanullu Kapisilinnullu aamma angalavugut meerartai aamma sammiartorlugit. Taava Katuarpalaaq. Katuarpalaarpugut Sitsimi. Katuaq qujamasunnartorujussuuvoq peqataatittarmatigut, aamma immersornartorujussuuvoq, allat peqatigalugit. Uanga aappassaaneq peqataaffigivara taanna Katuarpalaaq. Taanna Katuarpalaaq eqqaagaanni, Katuamut qujarusuppugut. Katuaq qujanaq. Taamatut aaqqissuussamik pingaaruteqartumik aaqqissuussisinnaasarassi. Pisariaqartipparput taamatut aaqqissuussineq, tassami aaqqissuussisarnersi. 2014-imi, ja, inuit arlaqarluta aaqqissuusseqqaaratta maani Katuarpalaamik. Nukipparpassuit ila atoratsigit piffissarujussuaq. Taava qujanartumik maanngaanniit tamanna aaqqissuunneqartalerpoq. Aamma pisariaqartinneqarpoq. Kitaani inngernerup ineriartortinnissaanut pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu uagut misilittaanertigut inngerutinik soorlu erinnat atorlugit allat oqaasertalersorlugit soorlu misilittaavugut. Akilinermigut soorlu erinaataa atorlugit aamma inngerusia aamma atorsinnaasarpagut. Taava kisianni aamma tassani Katuarpalaami soorlu inngertartut ilaasa soorlu iluarinngilaat taanna assersuutigalugu tunumiutut immaqa inngerutta imaluunniit akilinermigut erinaataa atorutsigit. Taanna ajunngilaq, tikkuussivut aamma Katuarpalaaq taamaasilluni, Katuarpalaaq aqqutigalugu, qanoq ingerlariaqqinnissatsinnik, kitaamiusut tassami inngernermi qanoq ineriartornissatsinnut. Taava aamma katersortarfimmiippugut, aaqqissuussivoq siulersuisut novembarimi. Ukiut qulinngortorsioratsigit. Kommunimut qinnuteqariarluta aningaasanik taava inuit ornissinnaasaannik katersortarfimmik aaqqissuivugut. Assigiinngitsunik sammisaqartitsilluta qilaatersorlutalu. Tassani pingaartillugu kalaallit sammisartakkut kulturikkut kingornussagut, soorlu kalaallit pinnguaataat, kalattoorneq. Taavalu kalaaliminernik aamma sassaalliineq. Taavalu qilaatersorneq. Ja. Taanna neriuppunga ukiut tamaasa aamma pisalersinnaajumaartoq tassa uagut kulturitsinni nammineq pigisatsinnik, qanoruna. Ingerlataqalernissarput pingaaruteqarpoq. Ja. Taama ilanngullugu eqqaassavarput aasaq ilagut marluk Narsarmiiniipput, Narsarmiut ukiut 200-nngortorsiorneranut atatillugu, tassa Narsarmiut nunaqarfiit kujassinnerpaat ilagivaat. Taava tassani qilaatinnassarput tunisillutillu peqatigiiffitsinninngaanniit, taavalu takutitsipput oqaluttuartillu aamma. Ja. Taava taava aamma 2023-mi Tunnaqi, tassa Alaskamioq, maaniippoq imaat Noqitaan-sikkunnut pikkorissariartortoq. Taanna iluatsillugu tassami atortarparput arlaleriarlugu. Tassani sungiusaavoq Silborgimi atili Qitik. Taavalu Susanep pitsiaa ima Kinaavunga. Tassa aajuna Susanne Kleist issiavoq. Pitsiaa taanna nuannareqisarput taanna atorlugu Tunnaqip qitiliorpaa. Ja. Taava tassa imaappoq. Qujanartumik ila kitaani maani uagut inngerneq aatsaat uummariartoqqilermat, inatsiseqanngilagut. Soorlu tunumiut imaluunniit Avanersuarmiut assigiinngitsunik malittarisassaqarput. Taava maani uagut soorlu akilinermiutut aamma immaqa qitittalersorsinnaavugut inngerutit assersuutigalugu. Tamakkua misilittaaffigisarpagut aamma. Taava aamma iluatsillugu eqalunniinnikuuvugut aamma 2020-miugunarpoq. Aamma taakkua naggueqatitta aamma qilaatersoriaasiat isumassarsiorfigiartorlugu. Taanna pingaaruteqarpoq ineriartortitsinissami isumassarsiortuarnissaq. Ja. So. Tamakkippajaagunarpagut immaqa eqqaasassagut. Apeqqutissaqartoqarpa? Ja. Tak. Jeg kunne mangle. Jeg kommer fra Afrika, Uganda, ja, og jeg så er blevet ikke assimileret, men integreret i Danmark. Og nu er jeg her på Grønland. Ja. Jeg interesserer mig meget for kulturen. Ja. Jeg kan se de to piger. Ja. Den ene har sådan en pind, ja, og går og rører, ja, med den pind. Ja. Og den anden har den flade trommeagtig. Ja. Vi har mange trommer i Uganda. Jeg kender alle mine trommer, og hvad de hedder, og hvad de kan se, når jeg spiller på dem. Jeg tænker, hvad betyder det, når den ene går med den her pind? Og hvad er det for nogle lyd? Og hvad er de her trommer lavet af? Og betydning. Fordi mine trommer har haft en betydning om historie, om min historik, om min baggrund. Det betyder noget. Hvad betyder de instrumenter, de har? Og når de leger med dem, hvad er meningen bagved? Hvis jeg skal være helt ærlig, jeg kan ikke helt, hvad hedder det, svare, hvad det er for noget. Det er så, nordgrønlandsk, det er Thuleområdet, ikke? Godt nok har jeg læst og hørt om det, men jeg kan ikke lige huske, hvad man, ja, hvorfor man gør det. Ja. Tappa. Maariol. Ja. Støtter hinanden, eller? Ja. Okay. Og hvad trommerne er lavet af, det var det, du spurgte os om. Ja, ja. I Nordgrønland i gamle dage, det er Thuleområdet, der er det lavet af, hvad hedder det, dyre, hvad hedder det, ben. Og skindet, øjet er lavet af skind. Men her i Vestgrønland eller Østgrønland, der bruger man drivtømmer. Ja, rammen er nem. Men det gør man ikke i Nordgrønland, fordi der kommer ikke nogen drivtømmer. Derfor bruger de dyre ben dengang. Ja. Som sagt, her i Vestgrønland, der blev det forbudt med at trommedanse, dengang Hans Egede var her. Og det er 300 år siden. 300 år siden. Så der er gået mange år, hvor der ikke har trommedanset her i Vestgrønland. Så på en måde er det nyt for os vestgrønlændere. Godt nok har vi hørt dem fra Nord- og Østgrønland. Ja. Nej, undskyld. Kisianni, ja. Allanit apeqqutissaqartoqarpa? Hej. Hej. Jeg synes, det er mega dejligt, at de findes. Og jeg kommer bare sådan til at tænke på, hver eneste gang vi fejrer nationaldag i Grønland, så synes jeg, jeg mangler noget kultur. Jeg synes tit, at man finder på spændende ting for børn og familie og sådan noget, men for eksempel nede på Kolonihavnen om morgenen, så er der korsang og salut og alt det der. Men hvor ville det være dejligt at se noget trommedans og noget af vores traditionelle kultur. Om det kunne være noget, I kunne være med til at brede lidt mere ud sådan på fast basis hver år. Jeg ved godt, det er en stor opgave, men måske i samarbejde med Katuaq, at man måske tager det mere sådan ind under huden, at i det mindste, når vi fejrer nationaldag, så kunne det da være helt aktuelt og relevant og vigtigt, at det er en tradition, at vi har trommedans og maskedans og alle de der ting. Det var bare sådan en spørgsmål, en opfordring. Ja, tassa ukiut arlallit imaattumik Nuutoqqami qilaatersortarpugut. Ja. Taava una aamma angorusunnarpoq. Ukioq soorlu aasap pisoq siullermeerluni ullaakkut takanani qanormaanna ullup aallarnernerani qilaatersortoqarpoq ilaa. Aamma maani Katuami. Ja, kisianni takanani maani qilaatersortoqartuartarpoq. Kisianni takanani ullaakkut imaattoq ukuusaramik qanormaanna Nuummi qanormaanna trompetertartugut tamakkua. Ja, byorkester. Taava tassa pissusissamisoorluinnassagaluarpoq, nuannernerpaassagaluarpoq ullaakkut aamma qilaatersortoqartalerpat, ja. Kisianni aasaq manna taamaattoqarsorivara siullermeerluni, ja. Ja. Kisianni isuma nuanneq ilumut annerusumik soorlu kulturerput inuiaat ullorsiornitsinni saqquminerusariaqarpoq. Taava qilaatersortartuinnaanngitsoq kisianni tamatta suleqatigiilluta immaqa tamanna anguniartariaqarparput. Ja. Uangattaaq oqalaarusuppunga. Uagut oqartut aatsaaginnaq apeqquteqartoq imaattoq. Misigisimalaartorujussuugama soorlumi oqaluttualaarusullunga qilaat uagutsinnut qanoq ajukkulluta uagut qilaammut peroriartoratta tassami ilisimannginnatsigu. Kulturi taanna ukiut 300 matuma siorna peersitaammalli qaqinneqarnani aatsaat ukiut kingulliit annertunerusumik ingerlanneqalernikuuvoq. Taamaammat uagulluunniit utoqqanngulerluta qanoq ittoorivarput attussallugu, ataqqinangaarmat, aammalu qanoq pingaaruteqartorujorujussuaq nalunagu kisianni ittooralugu ajukkunnarluni ilaa atussallugu. Taanna oqaatigisaa ima Kangerlussuarmiittup iluatigingaarakku soorlu meeqqat atuarfiini imaluunniit meeqqanut ingerlatitsinerunissaq tamakkununnga kulturinut tunngasunut soorlu qilaatersornermi piukkunnangaaraluarmat uagutsitut taanna pissuserisarput kulturitta ilaannut massakkut tammarnikunut ingammik qaqeqqilikkatsinnut nalinginnaajartuaarnerulerniassammat, taamaammat neriuppunga peqatigiiffissi ilissi aamma meeqqanut samminerusinnaaguni immaqa atuarfiit aamma soqutigilissagaluarpaat, meeqqanut ingerlatsinissaq annertusarsinnaanerulissagaluaraat. Meeqqanik atatillugu ataasiarnata meeqqanik aallartitseriartarnikuuvugut, taava kisianni takkuttoqarneq ajorami. Tassa nammineq kajumissuseq atorlugu uagut imaattorput ingerlatsivugut aamma soorunami suliffeqarlutalu pivugut. Kisianni aana amerliartorput qilaammik sammisaqartut. Namminersortunngornikut. Tassa taakku isumaqarpunga taakku aqqutissaasut, assersuutigalugu atuarfeqarfinnut immaqa pikkorissaasinnaasut. Aamma taamaattalereerput soorlu KUKA assersuutigalugu atuarfeqarfinni aamma atortalereerpaat. Taava massakkut noqitansi meeqqanik ingerlatsitsivoq. Massakkut taama inissisimagallarpoq, ja. Nuummi tassa aamma orninneqarsinnaavoq noqitansi. Ja. Meeqqanut. Allamik apeqqutissaqarpisi? Ja. Uani apeqqutigerusuppara soorlu namminerluinnarlusi immaqa takutitsinngikkaluarlusi. Qilaatersorussi soorlu kisimeeqqissaarpusigooq, suut taama misigisarpisigit? Qanoq? Soorlu nammineq kisimiivillutit qilaatersoruit. Suut misigissutsit misigisarpigit? Uanga annerusumik ilaqarlunga qilaatersoqateqartarpunga tassami. Kisianni qilaatersoqateqartillunga soorlu ilaanni ilikkariartorpara avatangiisit soorlu immaqa mattutissallugit taava imminuinnaq soorlu aallaavigalunga imminnut tassami. Taanna qanoq nuannaarneq qamuuna immaqa nukissamik tunniunneqarneq taanna misigisassaasarpoq. Ja. Kisianni malugisarpara soorlu qasusorujussuullugu qilaatersoriaraangama qiillattorujussuullugu angerlartarpunga qanoq tarnigissutut misigisimasarpunga. Ja, jeg kunne ikke lige lade være. Immaqa, det er bare til dem, der ikke ved det, det hedder faktisk i Grønland og ikke på Grønland. Det kunne jeg ikke lige lade være med at nævne. Kisianni uanga eqqarsaatigiga una qilaatersorneq eqqarsaatigalugu. Ineriartortinneqarnissaanut arlaatigut, inuit attaveqatigiittarfiatigut, paasissutissanik ingerlatsisarpisi, soorlu Facebookeqarpisi arlaatigut, avammut saqqummiussuunneri qilaatit qanoq atorneqartarneri. Sukkut nassaarisinnaavagut, sukkut aamma paasissutissanik siammarterisarpisi, takutitsinerup avataatigut? Facebookeqarpugut, Nuummi Inngertartut, taanna saqqummiiffigivallaarneq ajorparput. Imaattoq, aamma immaqa taakku peqasut nukissat apeqqutaallutik. Ilaasortat immaqa tamakkuninnga pikkoriffilik amigaatigisinnaavarput. Suli periarfissaqarpugut. Taava utaqqiisaa Pia immaqa Avanersuarmiut qilaatersorfigilaarusuppaasi. Katussuit. Katutsikkusukkunik katussinnaavunga, illit naalagaavutit. Atussuara Pualersuup Pitsia, Avanersuarmioq. Aloqaungai, aloqaungai. Ai, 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 ai. Aloqaungai, aloqaungai. Ai, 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 ai. Aloqaungai, aloqaungai. Ai, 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 ai. Ue, ue, ue. Atulaa. Atulaa. Ataaseq taava aamma tusartikkusuarpoq imaattoq. Jaajannguit. Tassa Qoornumut pitsiornermut misilittaajartussalluta. Taava uku CD-t immiussat. Tusarnaarlugit Inngerup ataaseq. Akilinerminngaanniit, Akilinermiut inngerutigisimavaat, tassanngaanniit Avanersuarmi ingerlaqqissimavoq. Taava tassannga aatsaat uanga CD-mik tassanngaanniit taava uagut Nuummi ingerlateqqipparput maanili atortalerlugu massakkut. Immaqa ima siunerlugu. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, ya wa we. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, a wa we. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, ya wa we. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, a wa we. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, ya wa we. Meqana, meqana, kammagittussavugut. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, ya wa we. Ya yang we, ya yang we, ya wa we, a wa we. Ja. Allamik apeqqutissaqarpit? Apeqqutissaqanngikkussi immaqa qujanaquttaa. Tassa marlunngornikkut sungiusartarpugut GU-p aulaani. Tikilluaqqusaasut. Kisianni immaqa marlunngorpat juullip tungaanut naggataassagunarpugut. Taava januaarimi aallarteqqilluta. Ja. Qujanaq. Qujanaq Katuami taamatut aaqqissuussineranut. Ja, Hansinamut Piamullu qujanarujorujussuaq. Aammattaaq oqalutsimut Tita Ravn aamma qujanaq. Takkuttusilu taavalu Facebookimi isiginnaartut aamma qujanaq. Tamaavissi qujanaq. Naku. Unnuk naalluarisiuk. Suu, ukiup tulliani ileqquvut ingerlateqqikkumaarparput. Malinnaagisi. Qujan.